wabarakatuh. Sebelumnya perkenalkan saya Putri Apriliantin Dwi Wahyudi dengan NIM 2109012 di sini saya akan memberikan tutorial mengenai cara membuat model kapal 3 dimensi menggunakan Microsoft. Langsung saja kita buka yang pertama kita buka file, open design, terus kita buka di bagian kalau di C program file, engineering, open. Kemudian kita unlock dulu untuk mengubah ukuran sesuai ukuran kapal kita. Oke, kita unlock. Oke, kemudian kita lanjut ke size surface. Untuk ukurannya kita sesuaikan dengan ukuran kapal yang kita miliki. Untuk ukuran kapal saya, LOA-nya 134,85. 134,85. Untuk B-nya sendiri 23,30. Untuk hanya 13,23. 13,23. Oke. Kemudian selanjutnya, karena ukuran kapal kita menjadi lebih kecil, jadi kita rubah di bagian frame of reference, di bagian datanya frames of reference. Ini untuk after preparation-nya kita pakai jarak antara AP sama FP, tapi kita kasih minus. Ukuran kapal saya sendiri 128,43 minus 128,43. Untuk prinsipnya sudah sesuai. Untuk ordernya kita nolkan. Ordernya 0. Kemudian DWL itu sesuai dengan syarat kapal kita. 9,87. Oke. Nah, sudah. Kemudian kita alih ke data lagi. Kita buka design grid. Untuk sectionnya kita ubah di evenly between perpendicularnya. Untuk batoknya kita taruh di
Heavenly Across. Untuk waterline-nya juga sama. Kemudian kita oke. Nah, data kapalnya sendiri kita dapat ini. Kita lihat hasil akhir dari bentuk kapalnya. Sekian sedikit tutorial dari saya cara pembuatan kapal untuk bentuk 3 dimensinya menggunakan template yang ada di Microsoft sendiri. Jika memang belum memiliki ukuran lens plan secara detail, kita bisa membuat bentuk kapal 3 dimensinya menggunakan ukuran utama kapalnya sendiri. Sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.